Ces txawm muaj ib tug kwv tij Hmoob mus ua tau ib daim teb rau puag tim ib lub qab taw tsua, mas lub tsua no mas loj heev li. Nyob puag tim zos no yeej ntsia ntsoov mus pom lub tsua no mas pos huab zig niab puag saum ib nta tsua xwb. Ces thaum tus kwv tij Hmoob no mus ua tau daim teb rau ntawd ces nws yuav noj ib pluag tshais los yog noj ib pluag hmo, nws yeej nco qab ntsoov noj hu laig tej dab tim tswv teb chaws, tej dab xeeb teb xeeb chaw los nrog nws noj nws haus. Ces nws mam li muab coj mus ntov rau puag tom ntug teb lawm. Ces nws ua nws tej nplej tej pob kws tej qos mas yeej tsis muaj ib tug npua teb dais ib tug liab cuam los noj nws tej qoob tej loo li. Ces nws cog tau peb xyoos los yog peb cim qoob nyob rau ntawm lub qab taw tsua ntawd mas tej nplej pob kws tej qos mas yeej tsis xiam ib tsob li. Cog xyoo twg los yeej tau tej qoob tej loo no noj xwb. Ces muaj ib hmos txawm muaj ib tug los ua npau suav rau nws ntag, los hais rau nws hais tias, Ab phooj ywg, tam sim no ces yuav muaj neeg tuaj txeeb kuv liaj av teb chaws, tuaj txeeb kuv ciam dej ciam av lawm. Kuv yeej tsis pom qab yuav mus thov leej twg li. Es thov koj pab kuv lauj, yog koj tsis pab kuv ces ntshe kuv kawg tuag, kuv yuav tsis muaj teb muaj chaw tsis muaj av nyob lawm. Es thov koj pab kuv, mas peb hnub tom ntej no xwb ces luag yuav tuaj nrog kuv sib ntsuas zog. Yog hais tias kuv swb ces ntshe kuv yuav tsis tau kuv tej ciam dej ciam av tej liaj av ntawd nyob lawm. Ho yog kuv yeej no mas kuv thiaj li yuav tau kuv tej liaj av teb chaws ciam dej ciam av nyob. Es thov koj pab kuv. Ces tus kwv tij Hmoob ntawd thiaj li hais tias, Ab, es kuv niag zoo li no xwb, kuv twb tsis muaj txuj ci dab tsi es kuv yuav cas pab tau koj. Ces tus npau suav ntawd thiaj li hais ntxiv hais tias, Koj txhob txhawj, kuv ntseeg hais tias koj yeej yuav tsum muaj ib yam dab tsi pab tau kuv xwb xwb. Es koj yeej meem npaj tej txuj ci raws li koj muaj thiab koj txawj, txog hnub ntawd kuv mam li qhia rau koj paub. Ces tus kwv tij Hmoob ntawd thiaj li rov qab nug ntxiv hais tias, Es yuav ua li cas kuv thiaj li paub hais tias koj yog tus twg thiab koj yog tus zoo li cas? Ces tus npau suav ntawd thiaj li qhia rau nws hais tias, Kuv mas yog tus me zog na, luag yuav loj dua kuv. Thiab thaum wb sib ntsuas zog los mus, yog hais tias kuv tuaj saum toj xwb no ces yog kuv yuav yeej luag, mas koj tsis pab los tau na. Tab sis yog thaum twg koj pom hais tias kuv tuaj hauv qab xwb es luag loj dua kuv, es luag tuaj saum toj lawm no ces yog thaum ntawd kuv yuav swb ntag. Koj yuav pab kuv ces pab thaum ntawd ntag na. Ces tus kwv tij Hmoob thiaj li teb tias, Ua li los ua li. Ces nws tsim dheev los ces ub, ua cas lam npau suav li no es yog tiag los dag ne? Ces tag kis sawv ntxov hnub ntawd ces nws thiaj li sawv los muab nws cov tshuaj hneev tov zoo zoo ntim rau ib lub tog raj xyoob ntev kiag li ib txhais npab no. Ces nws thiaj li muab nws cov xub coj los mus sub zoo zoo ncab ncaj ncaj tag kev ces coj los mus tsau kiag rau hauv cov tshuaj hneev hauv lub tog raj xyoob hauv. Ces muab nws rab hneev taw coj los mus kho zoo zoo cuab phiaj sim ncaj ncaj tag kev li lauj. Ces npaj siab tos seb txog hnub ntawd yuav zoo li cas xwb ntag. Ces yawg thiaj li sawv tsees los mus nthos nkaus yawg rab hneev, nqa kiag yawg npo xub khuam kiag ntawm xub pwg no ces mus ntag lauj. Mus rau puag tim yawg daim teb puag tim phab taw tsua tid ntag. Ces yawg mus lauj, thaum yawg mus txog ntua tid xwb ua cas nyuam qhuav pom kev dawb vog kaj ntug txoog xwb. Ub, tseem tsis tau pom kev kiag li. Ces yawg thiaj li mus nraim sawv kiag rau ntawm ib tsob ntoo muaj li ib puag kiag ntag. Ces saib kiag puag saum hauv tsua mas ntuj, nrov ua nqaj ua nqug hov, tej ntsuag xyoob tej ntsis ntoo mas nrov pig pig poog poog saud los, tej phab pob zeb luaj tej phab tsev no mas poob pig pig poog poog puag saum hauv tsua los. Ces yawg saib kiag mus, ub, ob tug cuam mas loj tsis loj luaj nkaus ob tug kis khoom sib ntaus saud los lauj. Tab sis ib tug loj zog ho ib tug me zog lawm ces ob tug sib ntaus los mus lauj, tsuas pom hais tias rho cov ntsuag ntoo thiab rho cov toov laj sib nplawm mas cuag li toj pob av qeeg ib tog zuj zus tuaj ces saib cov ob tug sib mos sib ntaus los mus ces tus me nyuam qhuav tuaj kiag saum toj xwb, tus loj txawm sis muab tus me qhau kiag tuaj hauv qab lauj. Ces tus me nti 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 tuaj kiag saum toj, tus loj txawm sis rov qab muab tus me qhau kiag tuaj hauv qab ces yawg thiaj li muab yawg rab hneev coj los nta taw teg khuam nkaus ces muab kiag ib xib xub tshuaj coj los nruab nkaus rau ces tsom qoos qoos qi ib sab qhov muag tsom ncaj ncaj rau tus loj uas tab tom nyob saum toj ces tsom kiag nruab tso ces xa tib hneev nrov thawb ua nws tus loj mas tsis paub hais tias nrov cuag li dab tsi nrov vij voog rau puag sab roob nraum ub lauj. Ces yawg tsim dheev tam sim ntawd ces ub, ua cas hnub twb tuaj ziab tshav ci puv nra ho kab noog twb quaj ya zom zaws nram tej pem tej lawm. Yawg mam tig xam ib ncig ub, ua cas kuv ho tuaj dab tsi ntawm no ne? Ces nws thiaj li mam ua tib zoo saib ib ncig pem toj nram hav ua cas tsis muaj ib qho dab tsi puas ntsoog li. Ces nws thiaj li xav hais tias, Ab, ua cas kuv twb pom kiag ob tug cuam loj loj sib ntaus sib mos los mus es rho cov ntsuag ntoo thiab rho cov toov laj los mus sib nplawm lub hav zoov no mas twb puas ntsoog tag li hos. Puag saum hauv tsua tej lub niag pob zeb luaj tej phab tsev twb poob pig pig poog poog los ntawm tej no. Ua cas tsis pom ib qho dab tsi txawv puas ntsoog li, txhua yam tseem nyob li qub xwb. Ces nws txawm xav xav ces nws cia li los tsev lawm no na. Ces hmo ntawd kiag xwb yawg txawm los pw ua npau suav muaj ib tug los hais rau yawg hais tias, Ub, kuv saib koj mas yeej yog kiag tus uas nag hmo tua kuv puag pem roob pem lawm ntag. Tab sis tus nag hmo tua kuv pem roob pem mas ho muaj ib sab qhov muag xwb, koj ho muaj ob sab qhov muag lawm. Ab, yog ua li cas ho yuav txawv tag npaum li? Saib mas yeej yog koj lawm ntag na. Tab sis koj ho muaj ob sab qhov muag lawm, ho tus uas tua kuv pem roob pem ho muaj ib sab qhov muag xwb. Yog txhob li ntawd mas kuv muab koj ua ntxuag kiag ntag hos. Ces ub, tag kis ntawd yawg tsim los ces yawg txawm xav xav, Ab, cas kuv npau suav txawv ua luaj li ne? Ntshe tsis yog thaum kuv tua es kuv tsom es kuv qi sab qhov muag lawm es nws thiaj li los npau suav li ntawd rau kuv los ua cas? Ces tau kiag li ib hmos tom qab ntxiv thiab xwb txawm muaj ib tug los ua npau suav hais rau nws hais tias, Ub, tus phooj ywg, ua koj tsaug nawb. Yog hais tias tsis muaj koj tuaj pab kuv ces ntshe kuv twb swb kuv tej liaj a teb chaws thiab kuv twb tuag lawm. Zaum no kuv yeej teb yeej chaw lawm, kuv yuav ua tus tswv kav sab teb chaws ntawm no mus ntev los yav tom ntej. Kuv yuav tsom kab tsom kwm, yuav tiv thaiv pov hwm nej tsev neeg txhua leej txhua tus kom ntsib kev noj qab nyob zoo mus lawm yav tom ntej na. Ces txij thaum ntawd los mus ces lawv kuj tseem mus ua lawv daim teb ntawd pes tsawg xyoo los lawv yeej tseem ua daim teb qub xwb yeej tsis hloov li. Luag tej mas nyiam ib xyoos ua ib daim teb tshiab, ib xyoos luaj ib thaj zoov tshiab, los lawv yeej ua lawv daim teb qub ntawd xwb, tej qoob loo mas yeej zoo tas zog li, muaj noj muaj haus tsis tag tsis kawg li.